Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Шаерысьтымы котькуд адями Удмуртилэн кунлык басьтэмез дырысен 100 ар тырмонэз пусъёнъя аслэсьтыз ӵектонъёссэ сётыны быгатэ. Озьы вераз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов. Юбилей пусйиськоз 2020-тӥ арын. Солы дасяськонъя оргкомитетэн тӧролэсь ужзэ быдэсъясь ачиз кивалтоз. Сопредседатель шуыса юнматэмын «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн дано тӧроез Валентин Тубылов. Удмуртилэн кунлык басьтэмез дырысен 100 ар тырмонэз пусъёнлы дасяськон кутскиз Валентин Тубылов ӵектэмен. Ужпумез со ӝутӥз куартолэзе «Удмурт кенешлэн» Александр Бречаловен пумиськоназ. Юбилей удмурт сямо луыны кулэ, лыдъя элькунлэн дано кунмуртэз. Даже али но тросэз верасько, ну, кызьы вот валамтэгес, валакес. Потому что 100 ар тырме тани Удмуртская республикалы, шуом, а ведь. А именно удмурт калыклэн, ну, кунлык басьтэмезлы. Именно удмурт калыклэн. Если ӧй ке луысал со 100 ар талэсь, ну, шуом, 20 арын сыӵе кутэмын, то удмуртъёс сярысь вообще ӧй на тодысалзы, наверно, нокин но. 1920-тӥ арын ньылетӥ шуркынмонэ кутэмын вал удмурт автоном улос кылдытон сярысь пуктэт. Озьы удмурт калык нырысьсэ нимлыко кун статус басьтӥз. Дауръем юбилей историез пусъем сяна, калыкмылэн ӵуказе нуналэзлы инъет кылдытыны кулэ, огкылысь луо «Удмурт кенешлэн» азьветлӥсьёсыз. Та нуналъёсы огазеяськонлэн экспертно-консультативной комитетэз та ужпумъя нимысьтыз кенешонэ люкаськылӥз. Сыӵе ужрадъёс отчы чакланы кулэ. Кудзыя быдэстэм бере музъем вылын калыкъёс мед тодозы. Ну, хотя бы Россия Федерациын улӥсь калыкъёс мед тодозы. Удмуртъёс вань асьме музъем вылын шуыса. Россия Федерациын соос уло. Соин ик кыӵе, кинлэн сыӵе малпанъёсыз вань, одно ик сое гожтыны кулэ. Юбилей улсын ортчытыны ӵектэм ужрадъёс пӧлын удмурт азьветлӥсьёслы синпелетъёсты выльдон, энциклопедиос но кыллюкамъёс поттон, Глазовын удмурт гимназия усьтон, нош Можга педколледжлэсь юртсэ тупатон, удмурт телевидение спутник вылэ поттон, удмурт кылын мобильной приложениос кылдытон но трос мукет. Тужгес тунсыкоез но кулэез, оло, азьланьын чузъяськоз на. Отын трос ужпумъёс, кудъёс ке герӟаськемын тани словарьёсын но, книга поттонэн но, художникъёслэсь ужъёссэс но не только Удмуртиын мед тодысалзы, сьӧраз но мед тодысалзы шуыса, соос туннэ но чузъяськизы. Но малпасько, эшшо одӥг пол верасько, что кылемын на дыр сыӵе ужрадъёс, кудъёсыз ке, ну, изюминка луысалзы тӥни со планын. Шумпотымон, одӥгез валтӥсез ӵектон, Ижкарын удмурт культурая центр кылдытон бордын уж кутскемын ини. Со интыяськоз Короленко нимо театрлэн азьвыл юртаз. Светлана Пикулева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. 6-тӥ пӧсьтолэзёзь Удмуртиысь 1130 пала егитъёс Россия армие мыныны кулэ. Та сярысь ивортӥз элькунлэн ожгар комиссарез. Туннэ нуналлы призыв комиссиос пыр 4000 пала егит пиос потӥзы ини. Соос пӧлысь 1000 мындаез служба нуон интыосы келямын. Армие басьтонъя ужпум элькунамы 40 процентлы быдэстэмын. Сюлмаськон кылдыто куд-ог каръёс но ёросъёс. Тужгес ӧжыт призывникъёс басьтэмын Юкаменск ёросын. Чакламлэн куиньмос люкетэзлэсь но ӧжыт. Ёрос но кар кивалтӥсьёслы та ужпумез нимысьтыз чакланы куремын. Таяз арын куарусён толэзьысен юриспруденция ӧнеръя вылӥ тодон-валан заочно амалэн басьтыны уз луы ни. Озьы ик УдГУ-ын нырысьсэ ЖКХ удысысь бакалавриатъёсты дасяны кутскозы. Сыӵе воштӥськонъёс витё УдГУ-ысь абитуриентъёсты. Вылӥ дышетсконниосын приёмной кампания 20-тӥ инвожое кутске. Соку ик абитуриентъёсты витё Калашников нимо техникая университетын. Туэ татын бюджет чотын 1200 дышетскон инты чакламын, кылем арынлэсь со 30-лы тросгес. Интыос йылӥзы кык дышетскон ӧръёсъя. Нош 19-тӥ инвожое абитуриентъёслэсь ужкагазъёссэс кутон кутске Ижкарысь эм академиын. Эмчи луыны дунтэк дышетскыны быгатозы 400-лэсь трос нылъёс но пиос. Нош гурт удысъя академиын документъёсты кутон мынэ ини 1-тӥ инвожоысен. Экзаменын люкам баллъёс вӧзы татын ватсало на пӧртэм вормонъёсты. Кылсярысь, ГТО-ын зарни значок но Олимпи шудонъёсын басьтэм вылӥ данъет ватсаса 5 балл сётозы. Шаркан ёросысь Мишкино, Ворча, Шегьян гуртъёсын 20-лэсь ятыр анай-атайёслэн куриськонъёссыя нылпи садэ инты ӧз шедьы. Нош Шарканын 60. Таӵе югдур ёрослэн берло куинь-ньыль арзэ басьтоно ке, нырысьсэ кылдӥз. Милям туж наблюдаться кариське миграция внутренняя, татчы Шарканэгес пиналъёс, ну, калык лыктэ. Деревняысь бадӟым микрорайон пуктӥське, адӟиды тӥ пырыку. И соин местаос, что дошкольной учреждениосын, что школаамы милям, Шарканской школаын второй сменаен дышетскыны кутскиськом ини ми. Каждый ар 20 пинал татчы люкаське. Шарканын нылпи садэн кылдэм югдурез тупатыны ватсаса группаос усьтыса гинэ луоз. Сыӵе инты Черкогуртын вань, сирота нылпиослы чаклам школа-интернат. Али ёросын анай-атайтэк кылемъёс ӧвӧл, интернатлэн кӧлан корпусэз буш улэ. Отчы 40 нылпилы кык группа усьтыны курыса ёросысь дышетонъя управлениын заявка гожтӥзы ини. Нош выль нылпи садъёс пуктыны матысь аръёсы ёросын чакламын ӧвӧл. Туннэ кун филармониын эмчиослэн нуналзылы сӥзьыса сӥё-дано ужрад ортчиз. Удысазы ӟеч азинсконъёс басьтэм эмчиосты ӟечкылалозы, данъетъёсын пусъёзы. Соос понна шаерысьтымы артистъёс, нылпиос концерт возьматозы. Сӧсыр пиналъёслы но быдэ вуымтэослы реабилитация элькун центрез лэсьтон понна 217 миллион манет кулэ на. Со сяна 80 миллион манет пала оборудование, мебель но мукет тӥрлык басьтыны. Реабилитаци центрез пуктыны благотворительной фонд арлы быдэ 100 миллион манетэз висъя вал, но туэ уксё 50 миллион манетозь кулэстэмын. Озьы ке но, Удмуртиысь кивалтэт но лэсьтӥськись огазеяськон ужъёсты туэ ик йылпумъяны малпало, нош усьтыны вуоно арын. Со мерлыко удысысь лэсьтыса вуттымтэ одӥгез валтӥсь юрт луэ. Элькунамы одӥгезлы улӥсьлы лемтэй энцефалит, кыкезлы боррелиоз диагнозъёс пуктэмын. Кызьы ивортэ Роспотребнадзор, 5800-лэсь трос адямиос лемтэй куртчиськемен эмчиос доры вазиськизы. Уката но трос учыръёс Шаркан, Алнаш, Дэри, Кез, Вотка, Пичи Пурга, Эгра ёросъёсын. Нош Сарапулын урмон висёнъя карантин ялэмын. Котыртэме пыртэмын ньыль ульчаос. Туннэ нуналлы ортчытэмын дезинфекция. Карантинэ шедем ульчаосын гурт пудолы дунтэк прививка пуктэмын. Кык толэзь ӵоже отын эскерон ужъёс мынозы. Карантинэ пыртэм ульчаосын лэземын ӧвӧл пуныосын, писэйёсын адӟытонъёс радъяны, вузаны соосты, поръятыны пуныосты, озьы ик мукет ульчаосы поттылыны. Кызьы люкетэ воштӥськыны турттон, малы выльысь кулэ черсэн ужаны, ку кутскиз удмурт движение. Та но трос мукет юанъёслы валэктон шедьтыны быгатӥз котькин. Ижкарын ортчиз егитъёслэн «Тысь» фестивальзы. Мае туннэ кизёд, со азьланяз одно ӝужалоз пушъёз. Та фестивальлэн ватскем пуштросэз. Туала егитъёслэн омыренызы шоказ Светлана Добрякова. Удмуртилэн шоркараз нырысьсэ чузъяське домбро. Сое сьӧраз ваиз туннэ тодмо луэм кырӟась, крезьгурась, бавлы удмурт пияш Павел Александров. Со кемалась ик ӧвӧл Норвегиын ортчем пичи лыдъем калыкъёслэн Евровидениязы вормисьёс пӧлы пыриз. Егитъёслэн «Тысь» фестивалязы со ӧтем куно. Мынам предокъёсы куинь даур талэсь азьло кошкиллям Алнаш но Можга музъемъёсысь. И озьы ке но, куинь даурскын соос анай кылзэс вунэтӥллямтэ, асьсэлэн лулчеберетсэс вунэтӥллямтэ. Со чеберомем, луэм туж аспӧртэмлыко. И туннэ мон сое турттӥсько пиналъёсты, муиосты но тодматыны со культураен, кыӵе со луэм и кыӵе со туала вакытэ азинтӥське. Нош туала вакытэ шунды пуксён палась асьме доры лыктэ шаплы воштӥськон, шуэ аслаз индылоназ философи тодосъя кандидат Альберт Разин. Нош со ваньзэ ӝог лэсьтон, улонэз вырӟытыны туртон, отчы выё туннэ егитъёс. Соослэн номыр но постоянныйзы ӧвӧл ни. Соос гуртэз бере кылемын шуыса, уг данъясько асьсэ гуртэн, родиназы сыӵе шаплы луэмъёслэн ӧвӧл ни. Нош со дыре ик ӵапак егитъёс туннэ вашкалазэ улӟытон, сое выльысь улонамы берыктон бордын тыршо. Тани «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн тӧроез Татьяна Ишматова «Тысь» фестивальын нырысьсэ кияз кутӥз черсэз. Туж шуг, особенно дышымтэ вылысь, ки уг мын, и мынам весь мукет пала со кошке малы ке но. И синьысы векчи уг лу. Нош таиз сэрег удмурт дизайнлэн музеез. Мар татын, тодэ фестивалез радъясь Дарали Лели гинэ. Ваньмыз та аслаз шыкысысьтыз. Татын кулэ луыны туск. Быдэс удмурт культура, чумода. Быдэсэз ӧвӧл, сураськыса гожтӥзы, дизайн сярысь гинэ вал со. Нош зэмзэ ке, татын 80-тӥ аръёсы удмурт движение кутскон вакытысен флаеръёс, афишаос, туспуктэмъёс, журналъёс. Шыкысысь тунсыкоез шедиз йӧскалык политикая министрлэсь ужзэ быдэсъясь Лариса Буранова понна. Туспуктэмын тани та куинь нылашъёс, шоразы пичи пи, нош али со тани таӵе. Со Лариса Бурановалэн пиез. Тани вакчияк мар вал «Тысь» фестивальын: туалаез но вашкалаез, шумпотӥсез но мӧзмытӥсез, кырӟан но шудон, ушъян но пыкылон. Сыӵеесь туала егитъёс. Нош мургес учконо ке, ужрадлэн валэктонэз ним пушказ. И вообще, «Тысь» фестивальмы милям солы ик сӥземын. Мае али кизид, со обязательно берло потоз, и со тысед, мерттэм кидысэд тынад нокытчы но уз ышы. В общем, удмуртлыкын но сыӵе кулэ, сыӵе мотивен улыны. Али одно ик кизёно, котьку кизёно, азьланяз мед кылдозы выль адямиос, выль ужасьёс, удмуртлыкмес утисьёс. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Выль иворъёсын сюжетмы эфире потоз туннэ ӝытазе. Пумиськытозь.